Биз айтдыкъ борчланы. Эр киши бла тиширыуну ортасында борчланы. Муну тышында, энди былай къысхасыча, юйдеги бир-бирине джумушакъ болууча не затла бардыла? Руслан. Ол затланы Ахмат бусагъатда тиширыуну немелеринден айтды да, сёз ючюннге, ол эр киши бла кесин къалай джюрютюрге керек болгъанын. Кесин джасамакълыкъ, Хо, кесин джасамакълыкъ, кесин, къайдам, ашыргъаны, юйге келген сагъатда аллына чыгъыб къарагъаны, сёлешген сагъатда къалай сёлеширге керек болгъаны затны. Ол зат барысы да юйдегини бирлешдирген этеди, бир-бирине джууукъ этеди, орталарында сюймеклик болургъа себеб болгъан этеди. Аны тышында эр киши да аллай затла этерге керек болгъан этеди. Тиширыууна, мен сеннге алыб турама хар нени да деб, джоюб турама сеннге деб, къайдам, джойгъанын айтыб, упрекать этиб турургъа джарарыкъ тюлдю. Къайдам, неда борчларындан тышында джойсун тиширыууна, къайдам. Ариу болургъа излей эсе, парикмахерге ачха керекди. Тиширыуну ачхасы джокъ эсе, къайдан чыгъарыкъды ол да? Эм аллай затлагъа джоюргъа керекди эр киши да. Мени борчумду деб тюл, юйдеги юйдегиди да, экиси да бир-бирине билек болургъа деб джыйылгъандыла бу юйге. Билек болургъа керекди да. Сёзде тюл, а ишде. Ишде бир-бирине къараргъа керекдиле, неме этерге керекдиле. Орталарында сюймеклик болмай къалгъаны болса да, орталарында хурмет болургъа керекди, бир-бирини сыйын кёрюрге керекдиле. Бир-бирине хакъларын берирге керекдиле. Алайсыз джашау боллукъ тюлдю. Алайсыз къыйын боллукъду джашагъанлары. Сёз ючюннге, Хасанул Басриге соргъанларында, мен къызымы кимге берейим эрге деб соргъанда, Аллахдан къоркъгъан адамгъа бер дегенди. Ол аны сюйсе, сыйлы этерикди, мийикге кётюрлюкдю дегенди. Сюймей къойгъаны болса да, дейди. Орталарында да буюрмады, Аллах сюймеди ол аны да. Ол анга зулму этерик тюлдю дегенди. Аллахдан къоркъуб. Аллахдан къоркъуб да, ол анга зулму этерик тюлдю дегенди. Юйдеги къурагъанны магъанасы, бу мени сюйдю да, къуру романтика тюлдю. Юйдегиде къуру романтика тюлдю. Юйдегиде бир-бирине болушхан, бир-бирине ишлеген, бир-бирине джашауларын тынч этмеклик. Эр киши кесини джанындан юйге къарайды, ачхасын джояды юйге, тиширыу кесини джанындан эр кишисине къарайды. То есть, юйдеги орталарында сюймеклик болмай къалса да, аллай болду, къайдам, джаратмадыла, неме этмедиле, келишмедиле ол затда. Алай а аны тышында ответственность да, тиширыуну эр кишини аллында ответственности, эр кишини да тиширыуну аллында ответственности, ол затны юйню джашатыб келген этерикди. Кесибизде къарасакъ да, сёз ючюннге, миллетибизде хар юйдегиде да сюймеклик болуб бармагъанды да. Аталарыбыз, аналарыбыз да болсун, алада аллында келгенледе да. Алай а чачылыб турмагъандыла. «Я его не люблю» деб, ол бусагъатда немелеге къараб да, кинолагъа къараб. Миллетибиз ол затха юрениб, джаш тёлю ол затха юрениб да, сюймеклик джокъ эсе, сора мен муну бла джашаб не этеме деб. Я с ним разводха береме зат деб да. Не сошлись характером. Не сошлись характером демегенлей. Сабырлыкъ салыб. Бир-бирине сабырлыкъ салыб. Бир-бирине юйдеги этиб, Аллахны разылыгъын табаргъа деб джашаргъа керек болгъан этедиле эки адам. Алайсыз джашау къыйын болады. Алайсыз кёб затны биз кесибиз кесибизге харам этебиз. Алхамдулиллах, багъалы джамагъат, эр киши, тиширыу къой эсенг, бир юйде джашаб тургъан къой эсенг, андан узагъыракъ адамла да, эки адам бир-бирин мараб тебресе, мени борчум, мени берлигим, мени аллыгъым деб, то есть мен сеннге муну обязан, не обязан деб тебресе, джашаяллыкъ тюлле, тураллыкъ тюйюлдюле, экиси да бир-бирине хатер этмеселе, бир адам да джашаяллыкъ тюйюлдю. Ол себебден бир-бирибизге джумушакъ болайыкъ. Юйдегиле, артыкъсыз да юйдегиле, сиз эр киши бла тиширыу, эр бла къатын ортасында не бир адам эшитмеген, не бир адам кёрмеген затын да кёрелле, затын да билелле бир-бири юсюнден. Айыбын да кёрелле, ашхылыгъын да кёрелле. И тюзюнгю джанына хайырлансагъыз, ашхылыгъыгъыз бла хайырланыб, айыбыгъызны джабыб, бир-биригизни алай этмесегиз, бир юйдеги да джашаяллыкъ тюлдю, эм да сабырлыкъ салыб, алай этерге керекбиз. Эм да, эгечлерим, къарнашларым, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: хар адам да сюрюучюдю, хар сюрюучю сюрюуюне джууаб берликди дегенди. Миллетни башчысы миллетине сюрюучюдю, ол миллети ючюн джууаб берликди дегенди. Эр киши да юйдегисине сюрюучюдю, ол да юйдегиси ючюн джууаб берликди деген. Юйде тиширыу да ол юйюне сюрюучюдю дегенди, ол да ол юйюню ичине джууаб берликди деген. Эм да даже къул да иесини рысхысына сюрюучюдю, ол да аны ючюн джууаб берликди деген. Хар бирибиз да джууаб тутарыкъбыз Аллахны аллында, джууаб тутхан кюнюбюзде толусу бла джууаб берирге Аллах насыб берсин. Алай а эсгеригиз, Эсгеригиз кесигизни, барыбыз да эсгерейик, бир-бирибизге джумушакъ болайыкъ, ашхы болайыкъ. Аллах кеси болушсун.